Ekugcineni. Hayi kodwa madoda, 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 amaswati lamahle. Hayi, uphakathi, uphakathi, uphakathi inside nebantu abadala ngineyinkulu. Hayi, basilabanye kwaZulu, kani kwabani kwaZulu, kwabani kwaZulu? Awusanibonani maswati amahle, sanibonani maswati amahle. Siyavusela, siyavusela wena nawungena uvela ithi she awezemiyeze she. Hayi kodwa madoda, hayi kodwa madoda, ngiyavusela amaswati amahle. Sovela uphakathi, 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 uphakathi inside. Angivele ngithethele inkulu, angivele ngithethele abantu abadzala nebakithi. Ngidawucela nganobhala, nobhala, ngiyacela vusela emaswati amahle savela khona nebakithi. Siyabusela Mageba, sibusela Maswati, sibusela nawo wonke ama-comrades. Siwathembise ukuthi likusasa litawuba ngcono. Salute. Awu madoda, madoda, ngiyabona ama-2000 savela hambisa hlitiyo ngithi ma-2000 yini, ngathi niyasuka ngalanga kimi, ngathi kancane kancane nathi khipha kimi ma-2000 manibona Mr Sticks. Awu angiye kuko. Awu kodwa president, awu kodwa president, vusela amaswati amahle savela khona, my president. Umuntu akavusele kuwe, avusele emageba, avusele nakuwo onke emaswati, kakhulu nemaqabane lakhona ekhaya eSwatini. Awu siyajabula, siyajabula, siyajabula kakhulu president. Ya maswati amahle, nami namhla nginenhlanhla lapha. Ngithi ngiyahamba lapha ngihlangana nebantu labadzala, ngithi hayi, abantu labadzala asivele sivusele maswati amahle nebakithi. Ngiyafuna nobhala jikelele, ngiyafuna president sikhulume nemaswati. Maswati athi hey Zulu, ngathi sithulila kwentiwa lutho mani, struggling ngathi siyafa emageba. Ungathini nobhala? Makeba, sike sasho uma sikhuluma nama-comrades sathi struggle is not a church. Akubheke ukuthi nakuhlatshelwe ingoma ivunywe nguwo wonke lokhona, ihle ibhimbeka nje at some point. Kodwa-ke lokho akusho ukuthi umgwaqo sewuphelile, siyaqhubeka nemizabalazo. Kukhona sitakwetfula nje kutse madvudane and kutawuba lemalanga thide and angeke kukhulume ehlangothini lwe-public transport, kodwa tawukhuluma ehlangothini lwama-trucks, lapho khona uma-ke ungumuntu loliswati wati lokuthi live lishukuma nakunjani, ngeke ukukhuluma uqedze lo ukhohlwe ama truck workers. So masinyane nje sitakusebenza lowo mageba, sikwetfule sibe into letakwenta lokuthi baphumule nalaba labanye labasihlupha kulokulalela lokuthi kudzingeke ini emaswatini, kudzingeke ini eveni, bese-ke sebangahle bacabanga ukuthi batakuthola kuphumula. Kungendeki lokho kuphumula, ngeke kube khona. Siyabonga. Ayi, awunemandla kodwa Swatkhabo, awunemandla Swatkhabo nebakithi. Eniyeba maswati amahle, bayasho abantu namhla nginabo live. Hawu, angikathumeli maswati amahle futhi asihambisi boZoom, namhla sibonana live. President, ungathini emaswatini? Bayakhala abantu, bathi ngathi kuthulile, ngathi struggle siyafa. Kuyenteka vele struggle sife, president? No, asibonge Mageba. Sibonge kakhulu ukuthola leli thuba lokuthi sikhulumisane nalamaswati. Mageba, indzaba lesikhuluma ngalo, lokhuluma ngayo, indzaba ye struggle. Struggle, impilo ye struggle iphose ifane nempilo ye eagle. Ngesiswati baye bathini? Likhozi. So life of an eagle, i-eagle siyathi ukuthi it is always the strongest bird lephakamako ize ibe ngetulu ngisho kwemafu. But there is a season la khona kubita kwekuthi ibuye iphile emkhathini wematshe, tinsiba tayo tibe unplugged. Leso sikhathi leso kufuna bese ihluma tinsiba letinsha. That is why ke Mageba, nangabe umuntu longacabanga noma umuntu longayati impilo, utawuthi nawubona le season yale eagle lesikhathi isematsheni, isa unplugwa, isasusa letinsiba letindzala, itothola letinsha, ucabanga ukuthi this is a useless bird lengeke ikhona ngisho kwentani. Iqiniso lithi leyo period leyo kuleyo eagle isuke kuyi period lematima kakhulu, but immediately kuhluma leto tinsiba letinsha, ithola amandla lamasha and itawukwenta umsebenzi wayo, itawuphakama ngendlela lehlukile kulendlela beyikade iphakama ngayo kuqala. Hayi, ayi, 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 kuva kahle, President. Shokuthi nobhala singathi emaswatini mhlawumbe nalabo labangasi baphela ngemandla, singathini nobhala ngebakithi? Baya labanyenti, lomunye nje uze wathi, ya, eshathi isulu, ngicabanga ukuthi ngime for 3 months manje la emzabalazweni, lwaphinze ngibuye emasekubhizi. Ungathini, nobhala? Okay, well, umzabalazo is not rented, and umzabalazo is not engineered, and umzabalazo cannot be directed from one front. Lokhu nje lesike sakubona kusho ukuthi it's part of the course lapho khona umzabalazo utawuhamba khona, and amaSwati will have to appreciate that. Lokuthi kutawuba nendlela letawuhambeka in the course of the struggle, and le ndlela ngeke ibe even. Kutawusho ukuthi kutawuhle kwenyukela, kusho kwehlela, kusho kwenyukela, kusho kwehlela. Kuhle kubonakala nema factory folds, kuhle kubonakala nema real comrades within the cause of the revolution and even outside the enablers, ngoba nangale kulesithi akhona ama-enablers lokubonakalayo ukuthi ngiwo-ke lawo, nalamanye lokubonakala ukuthi ama-factory fold, they just check out. Angeke ume umzabalazo, Makeba, until sithole sikufunako, and siye sithi masikhuluma nama-comrades, angeke kufike ekugcineni siphele sonke kuthi umzabalazo sowumile ke because sesicedwe sonke. So nabo nje laba sitingelako bayakwazi, angeke basicedze sonke. So we would want to reassure amaSwati ukuthi we'll carry on and kude la kutawufika khona kuthiwe ke manje ke sokumile ke nyalo umzabalo. It will be a direction and the cause of the revolution la itawuhamba khona ukuthi nyalo iyenyukela, nyalo iyehlela, nyalo i-flat, kodwa kutawuchubeka umzabalazo, Magebo. Sikhona noma singekho, utawuchubeka umzabalazo. Yeah, uyabhala lapha, amaSwati ayabhala athi these two leaders, as a powerful Zulu, as a today having powerful leaders. Ya, maSwati lamahle, nginabo live namhla, nami ngidiva ngimkhulu kakhulu, nginenkulu namhla. Siyavusela nje, maSwati lamahle, sisithinze lapha nalapha nebakithi, sithinze lapha. President, siyathi ukuthi nisubmita lapha kuThukhoswa, asiniboni man. Thukhoswa, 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 asiboni. President, ningathini mhlawumbe kuma workers, President, ngoba kuyabonakala ukuthi wonke umuntu osukumako athi uyakhuluma lapha, uyagijinyiswa? Yes, asibonge, Mageba. Uthinza i-issue ye federation. Ngesingami ke kuye kube lukhuni ukuthi ikhulumisa tindzaba te federation ngoba inebanikati bayo, ine leadership yayo, but ke based on the fact ukuthi nami as president of a trade union le affiliate yaThukhoswa, I become a member of the NEC yaThukhoswa. Asikusho lokho ukuthi akusiko nje ukuthi kuhlelwe, kungaba ukuthi a stronger federation yakhiwa ngema unions la strong. So nangabe siyibona i-weak i-federation, kusho ukuthi it is talking to us thina ma affiliates, kubita ukuthi thina sibe more stronger so that we can have a strong federation. Singafiki la kubuta khona ukuthi i-federation yendani. I-question lesingaba nayo ukuthi as individual unions senda ini, more especially. For the liberation of the workers, because tisebenti thina lokusilimatako eveni kulokuthi kuhlala kuthiwa ema unions akhuluma bread and butter issues, akayekele ukukhuluma ipolitiki, when in actual fact the question la khona kudecidwa khona the issues are bread and butter are decided politically and it becomes a political decision kwekuthi kutaba netisebenzi ticashwe on temporary basis tente umsebenzi lo permanent. Lokho it is a political decision. And then naso ukhanza ke kwekuthi ngibekise ukuthi nyalo uthi uhulumende kutawuba ngi 3% increment, uyimemetele kusengabi sengathi la ikhulunyiswa khona. Lokho ucela ukumemetela kuphi? eParliament. Kwamemetelwa ngunini? So nangakumemetela eParliament, iParliament is a political area. It's a political institution. Nase bafika bayikhulumisa lapho ingasakhulunyiswa etafuleni. Inkinga ke ithi manje thine as workers sitawuthula sithi some issues are political, asingawakhulumisi. Ngihlale kugcizelela ke emageba ukuthi people should understand, more especially ngawukhuluma ke ngabothishela because I'm a president of the teachers union. Bothishela should understand one thing ukuthi all the problems lesikhala ngawo abothishela, they are symptoms of an ill government system. Therefore, until we address le problem yalo hulumende logulako mageba, angeke size kusite kukorobha sisule emanti phasi imbongi singayivali. Our responsibility now is to attend to the root cause, and then all the problems lesikhala ngawo will fall into place. Ngibekise mageba lokho ukuthi any country that has got a sound government system, tisebenti atihlupheki, atikhali, iphila ngcono because their problems are being catered for. And ke lokunye mageba kwegcina lengifuna ukugcizelela kuloko ukuthi what you should understand, I am a worker, mageba, but I'm a worker only 8 hours, and then ke lilanga linye lina 6, lina 24 hours. Lokho ukuthi lo 16 hours nakhona angikhulumisa indzaba zasemsebenzini kuphela, ngingabi nenzaba ukuthi lo 16 hours wente kanjani. I cannot only focus on a third of my life and forget about the 2/3. Ngibalo fanele akhulumise indaba ya 2/3, ngithathe lo 2/3, ifate yakhe ngiyinikete labanye abantu labatawudecide, ngithule mina ngingakhulumi lutho, when in actual fact whatever they are going to do will affect impilo yami ngisekhaya and hence affect impilo yami sengisemsebenzini. Hayi, kuyavakala, president. Uyathi kunenzaba lengifuna siyithize before sibaleka la baholi bami. Indzaba yesimo saseSwatini mani, kunebahlonishwa lababoshiwe boThandeni nabacede, kunema comrade lamanyenti afakwe emacala langawadi, kunebantu nje sikhuluma ukuthi kune comrade lesilikhipha itolo, balishise buso, baphosa, balispraya ngepetrol. Simo saseSwatini simbi, baholi bami. Ngifuna kuva ukuthi kulesimo lesikuso, people have been crying, bathi ngathi sithulile. Ngibani efuna sukume la kulesimo lesikuso? Ngibani efuna sukuma athathe action? Ngoba kuyabonakala ukuthi evela ngeke ama comrade aphile ngekuthula eSwatini, ayaqhubeka agcilatwe, abulawe, aboshwe. Makeba, uteka indzaba le serious. Indzaba lekhona eveni laKangwane leyenteka eMaswatini ibhlungu. Lekufuneka siku understand ukuthi kule nkinga lesikhuluma ngayo lokuyo, we are aware eMaswati abhizi ayahlupheka, ahlushwa ngalendlela ahlushwa ngayo as an indlela yokuthi intimidate ukuthi sithule. Ngibekise nje makeba, nakutawuchamuka kube nemadvodza latawuchamuka athi manje wona umuntu utawukhuluma nje ngeligama elithi dialogue, utawukhuluma nje ngeligama elithi dialogue, baready kumisa enkantolo. Eish. Lokusho ukuthi uyatibuta ukuthi yini opposite ye dialogue, makeba? I opposite ye dialogue i violence. So ke lokusho ukuthi bona nangabe bathi abafuni i dialogue, kusho ukuthi bafuna i violence. And labantu labacuba labenta le violence bayatiwa, makeba. La. Kunebantu laba responsible for kwenta yonke lento lebayendako, and thina singemaswati angeke size site ngiloyoqhamuka kuphi lokuyosilamulela kumzwana ngalinye ngalinye liswati liyothi enough is enough. Mzwana liyothi sesenele. Kube ngulamaswati. Kube ngemaswati atisukumele wona, athi sesenele, enough is enough. Angeke silibale kuhlukubetwa ngalendlela lesenteka ngayo. There is no reason lapho ungasukela umuntu athambele emgwaqweni umshise nga petrol. Angeke ute isizathu salokho, noma ngabe bekuqala bekabentile, sokufikile ke uyi law enforcing person, awumthathi ngani umbophe, umise ejele, ayophendula ngamacala akhe, bese ungasukeka bese uyamshisa ngalendlela wente ngayo. And futhi lekufuna bakwazi ukuthi lokhu labakwentako, nangabe ucabanga ukuthi wena ukwenta eSwatini ngalinye ngalinye, nawubuka into lengayenta kuwe Mageba nyana, lembi lengayenta kuwe, ngingacabanga ukuthi mina ngiyenta kuwe njengaMageba. Wena unetihlobo, unebangani, bantu abatawuvelana nawe. So uhulumende kafishane uhlanyela titha kuye, bese uyakumangala nasachamuka emva kwalokho wathi ichamuka titha. Angibute nje ukuthi nyalo bathini bantu bale comrade leshiswe kuso? Eish. Bathini ngahulumende? Ithini tihlobo takhe? Bathini batali bakhe? So uyabona ukuthi bayikhetha kanjani. And asikakhohlwa, Mageba, ukhuluma ngendzaba ya comrade TR. Eish. Can you imagine ukuthi ungafika uthi bakhanza uhleti nemndeni wakho nebantu bakho, bakudubule kanjalo, and emva kwaloko ngepride kube namuntu letaba nguminister, athi manje akhombe, athi manje laba badubulana bodvwana bona? The very same government wathembisa umhlaba ukuthi utawu institute i commission of inquiry. Lala kushoko ukuthethephi, ngoba inquiry sengendeke. So now lokho ukuthi le hulumende noma ngayenda le inquiry, ifuneka ukuthi le inquiry nayitakwentiwa ngilo hulumende lo itawuhamba, ifuneka impendulo yayo ifuneka kunayile kukhokha ngilo minister Thuli. Lokho ukuthi vele itawukhokha lokho. Now utibuta ukuthi sivume thina ukuthi ayichubeke entiwe ngabo. So we need an independent institution itokwenta le commission of inquiry. Nangabe uhulumende athi akusuye, ukahle ke nathi akusuye, akavume kuqhamuke an independent inquiry itomfakazela uzivela kusiye uhulumende, ikhombe ukuthi ngibani. And we know ukuthi manje ngema comrades akusu kunanami lomunye labamshaye, Brian Sihlongonyana. Eish. Sikuphi isizathu sewusukile nakhona nangabe bebeva ngathi beku wrong ukuthi ayele ku march, so sukile sotiyela endlini, niyamthatha nomshaya ngalendlela labenta ngayo. So angeke kuze live, angeke lize lakhe ngalendlela le. Thina ke siyakhuluma ngoba sibothishela, kunebantwana lesibafundisayo. Ufuna ukuthi kulabantwana siplante i hope for a better country. Nangabe uyayiplanta uyithini ke nangabe kunempilo itakwakhiwa nje utibonela? How can you justify umntwana, ukuchaza ukuthini umntwana? Asengithi ungithishela wemntwana nami nal comrade labashise buso. Eish. Uchaza ufika uthini kulo mntwana? Uthi wena akavume, asithini, hulumende ukahle, and emehlweni bantwana nyalo nawuthi ufuna kuba yini, angathi lo mfana lomncane athi ufuna kuba liphoyisa, uhodwa kulabanye abanye, because they believe ukuthi ufuna kuba yimedal, because that is how they want the nation to perceive them. Yeah. Hayi, public transport, uyathi ninemandla lamakhulu, Mr Sticks. Nakhuluma nine nje lama 2000 angiwasoli makabaleka la kibete kuwe. Ngoba public transport unemandla. Siyake sibone ke, Mr Sticks, nginenhlahla mine yekubona lapha ni attend ama meeting lamakhulu lapha nema unions lamakhulu na international, sinibone lapha ni attend mam. Akukhonakali, Mr Sticks, ukuthi ningasincengela le bakithi bamane ba intervene noma khona lokuphekekako, ngoba ngiyanithemba nineswati khawo, kukhona lokukhulu lokungenteka lapha le bakithi. Ah, Mageba. Lokho akusiyo imfihlo. Sikhulume nemhlaba nyalo ngaMarch ukuthi asewubuke lesimo lesenteka eSwaziland. Basibuka ngema-protest letters labawathumele kumholi we-cabinet and basho benta ne-resolution, beba ne-conference yetinhlangano tetekutfutsa mhlaba wonke jikelele. Betibanjwele eveni lesikhwahlande eJohannesburg. Bathatha sincumo lesi-critical ngeSwaziland ukuthi kusatawuba nekushisa lokutawuba khona ngeSwaziland. But Makeba, ngaphandle kwaloku lokwenteka ma-comrades outside the country, ngoba thine we've been a member of the ITF, International Transport Workers Federation, kusuka ngomnyaka wa-1990. Kunetinto lesitibalako lapho khona kusetshenzwe khona tindzaba telive, lapho khona nahulumende uke wadeda khona naselisetshenzwa. Sijabula kakhulu ukuthi emaSwati noma kwenteka konke lokhu abulawa ngenyanga, because nyalo sesisesigabeni lapho khona emaSwati ngenyanga you are counting ukuthi kufe bangaki on account of political decisions lendeke vele. But we are happy lokuthi emaSwati akakhombisi indzaba yekuthi ajika phasi ethawula. Ngiko-ke nalokusenta lokhu ukuthi masisebenza letindzaba leti singakutholi kuphumula, sithi sitawutifuqa until emaSwati athole la kufunako, because itolo umhlaba bowuthi kodwa nithi sinendeleni maSwati ngoba ninenihlelo kude lenikwentako. Namhlanje siva ngabo ukuthi bayajabula ngokuthi khona lokwentekako lokuphushwa ngemaSwati at the grassroots level. Lapho nje Makeba sithi umhlaba bewuselumele lokho, umhlaba nyalo ukubonile, and sitawube solo siyishaya imfengwane ukuthi iSwaziland is part of the global community. Swaziland must respond to lama agreements, treaties and conventions labawasayinile at international level, ukuthi njengelive batawuphila kanje. As long as kungenteki lokho, kutawusetshenzwa. Makeba, sibonga kakhulu emaSwatini and we commit ukuthi sidayiphusha indzaba yenkululeko yawo as being part of the global community. Lokhu kwekwemiyane Mageba, noma kuqhamuka ngala ngakithi progressive movement, noma kuqhamuka ngale ngaphandle, imiyane nje sitakuyiphunga Mageba and carry on with the progressive conversation. Hayi kodwa ninemandla mani Swatikawu, sengifuna kunidedela abaholi bami. Ngiyathi ukuthi umsebenzi usemningi, kunethimbo letinhlalele lapha kufuna nibe busy ngatho. Ngiyacela ukuthi nivalelise. Ngiyacela ngawe president, ngiyacela usho longafisa kusho emaswatini kwa encourage bese uyavalelisa, my president. Awu, asibonge Mageba, sibonge kuwe maSwati, sibonge isikhathi labasilele sibe naso sisakhulumisana nabo, sibavusela. Kwami nje kungaba kugcizelele emaSwatini ukuthi maSwati lamahle, asiqhubeke sibambane. Lokumcoka kakhulu, more than anything, it is unity in purpose. Kufuneka sibambaneni, sitawunqoba. Bathi ke lasekutawusa kuba mnyama kakhulu, and we want to assure naye uhulumende lokuthi as long as angayivuli opportunity yokuthi kukhulunyiswane, sifuna ukuthi akwati ukuthi emaSwati angeke aze ethuswe kubulawa. EmaSwati angeke athuswe kuboshwa. La sitawufika khona lokuliciniso ukuthi iqiniso funa silikhulume singemaSwati, silikhulume sonke kanye kuhlalwe phasi, kukhulunyiswane, kuvunyelwane ngendlela, because lefuna siku understand ukuthi democracy is a right and a right is always demanded. Angeke ke kuze uyithenge i-right. I-right has to be demanded. Nangabe khona lo kubambe i-right yalomunye, funeka ayikhulule ngoba it is a right. Asi ngalawo magama lamafishane, Mageba, ngicela kwavalelise emaSwati. Sisho ukuthi sibafisela impilo lenhle, bafisela kuphepha, ngoba Mageba, ikakhulu kunabo konke lokuhlungu ukuthi eSwatini sowubonga ngekusa. So ke sibafisela kuphepha, phinde sedlulise nemiyalo kubo bona labo labachuba lidlame lebheke ukuthi ngabe bavikela lamaswati, lokuthi siyacela ukuthi athi bamane balwehlise lo dlame. Emaswati akusiwo abantu ababhilevela elidlameni, but ke nangabe utawugcina kuchubeka kanje, ngabo labahlanyela le violence kulabantu. And ke umuntu noma kanjani vele wafaka i-violence will respond nge-violence. Hayi, siyabonga kakhulu, President. Kunalomunye la uthi ucela ni-commente ngayo lendzaba, kodwa nje angathi ukuthi kudawuthini. Uthi ucela ni-commente ngendzaba yelikhetho. Angathi uthi ngathi kukhona leningakusho noma ni reserve i-comment yenu manje, leadership. Mageba, mina lengikhulumako, lengihlala ngigcizelela, Mageba, ukuthi nangithi sidzinga i-unity, it is very important to focus on what unites us than to focus on what divides us. So ke sihlukene nje kangaka kule mass democratic movement, it is because we have shifted our focus, sakhetha kufocusa entweni lesidividako. Let us focus on what unites us. Yeah. Ay, anguvile, President. Mr Sticks, siyacela, leadership, uvalelise, usho longafisa kusho bese uyavalelisa, my leader. Amakeba, siyabonga. And Maswatini, singathi thine sesicocisene noma sikuthola nje lapha esitaladini nge-250. Makeba, sibonga lokuthi sesinikele lithuba lekucoca, because ngiyo into lebeyishoda kithi njengesive samaSwati, lokukhulumisana, to say yini letinto esihluphako and how are we going to fix it. And then, Makeba, I think singakuqinisekisa lokuthi le ndzaba yokugijimisana is not a solution, ngoba lo gijimisana in either camp ngeke usinike lento lesiyifunayo. Into lefunekako yinye nje, ukuthi bantu batakhele uhulumende wawo, bantu bamshintshe uhulumende wawo, simple as that. And nakwenteka nje kanjalo, kude lotawugijimisa lomunye, because I don't think ukuthi ukhona umuntu ongathi yena ufuna kuhlala endzaweni la angasafunwa khona, athi nje ufuna kuhlala ngenkani kule ndzawo. I know ukuthi bantu abasangifuni labanikati bale ndzawo, kodwa ngidawuhlala ngenkani. I don't think that would be a correct position. And indzaba-ke kwekuthi-ke kufuna itekwe ngibani leyo nkulumo, I think umhlaba soyichaze kaningi, Makeba, leyo ndzaba leyo. Ayelo uyichazile le ndzaba leyo in as early as 1973, wayichaza le ndzaba leyo ukuthi okay, even worker organizations, they can form alliances and indzaba yokuthi barelate kanjani netindzaba letikhulumisa tindzaba tenhlala kahle yabo, even on political lines. Kungaba kubi-ke lokuthi iminyaka lemidze kangaka leyo ndzaba leyo iyadefine, bese kuba nalo sinamhla engakayadi, and basebeni nje kufuna bakhulume tindzaba te-employer employee arrangement. As Comrade President has said, some of these decisions achamuka beyond a particular example nje kunayi yendzaba ye-4000 demand. We all know ukuthi kude umuntu ongaphila a meaningful life nga-4000, but we have seen ukuthi indzaba ya-4000 rand, it is still being viewed as indzaba lekuthiwa ilikhuni kakhulu ukuthi it can be approached or it can be afforded. But le mali leni ikolekwa ngithi on a daily basis, and siyayathi le mali lesiyikoleka ukuthi inganani. So sibuye-ke, bathini-ke manje these employer organizations? Bathi, oh, ile ndzaba leyo ye-council, ikhansela kufuna isitshele ukuthi kufuna abantu sibaholele malini. And uma siyilandzelela closely le ndzaba leyo, siyabona ukuthi some of tincumo letentiwe i-council before ufike minister waticitha. So now it tells us ukuthi akusindzaba yekhansela, indzaba ye-cabinet with the line minister to say bantu funa bahole kanjani vele. And ngiyo kanye nabenda i-drive outside the country, bese bafika bathi iSwaziland ishiphile ukuthi ungenta ibhizinisi kiyo. Ishiphe njani? By exploiting these workers. Kungako sithi nyalo we want collective bargaining councils, hayi indzaba yema-wages councils, because leyo ibuthisa labantu ibalethe la labor business, ibese ifika ithi i-council i-decidile, and we all know ukuthi it's not council that decides, minister lo responsible for labor lo decide those issues. Okay, we were saying emaswatini ngaphandle nangabe sesifile lapho khona sitawuyekela kuteka tindzaba tabo, and ngaphandle uma ngabe kushowe ukuthi sekwenteka lokhu labakufunako, lapho khona sitawuchubeka ke singahle simeke kuteka tindzaba tawo. Makeba, nyalo we are making that commitment ukuthi tindzaba tawo tachutsheka tekwe, and nemhlaba sitawuchubeka sikulethe ukuthi uteke tindzaba tawo. Nangabe kusho ukuthi kuteka leto, Makeba, kusho ukuthi kutawufuna ukuthi sisondzete emathuna ethu abedudane. We are prepared to do that. Siyabonga kakhulu emaswatini, Makeba, esikhathini sawo. Ungathi kutawufuna bokuqela ukuthi bosijubela lapha etaladini lapha besengakhona sowucoca kabantanyana. Siyabonga. Yeah, siyabonga, siyabonga. Uthi lona, leaders, can you ask Makeba ukuthi kude yini yangibalekela, kude yini indlela labangayenda to unite as leaders, cause we as Swazis lokuningi sibheke kubo, and if they are divided, what do they expect from us? Kodwa nxa usinikhulumisile le. Yes, Makeba, kulele siyikhulumisile ikakhulu lebakhona le division is not necessarily ku leadership nangayinaka kahle. Nasingake sibude ukuthi bangakhi baholi who are active on Facebook. Ukhanza ukuthi le division ile kulabantu nakhona usually sivama it is evident la kuma social media, and these comrades uyamangala ukuthi nasebakanye kanye physically, nakuthiwa nje kune activity, ukhanza bonke bahlangene bayinto yinye. Umangala ukuthi kani kusuke bobani labatypeako ngale. I think emaswati akafunze lokuthi ake sizame nekulungisa indlela esikhuluma ngayo, and futhi sizame nokuthi si tolerateane. Ema views ethu akubeke lento acabanga ukuthi yakhe i view absolute. Nangabe unembono, uyekele ube ngumbono, ungawendi ube i-order to the other citizens. Emaswati nanawo are entitled to have their own opinion. I-democracy isho lokho. Akukho lokhu wrong ukuthi sehlukane ngemcondo noma singahlala kanye kanye nanobhala la, angeke sivumelane kuko konke. Lesingavumelani kuko njalo, we have to understand asivumelani, but ke bese se-exaggeratewa ngulamalunga lephasi. So ke siyacela lokho ukuthi let us understand, thina si united and focus on what unites us, njengoba ngishilo. Yeah. Hayi, siyabonga kakhulu, Maswati amahle. Siyabonga kakhulu namhla benginebantu labadala nami in person, ngajabula ukuthi nihlangane nabo la ngihlangane nabo khona. Awu, goodbye, sesiyahamba, Maswati amahle. Uyabona nakuhlangene baholi, abahlangane lide baholi. Uyawuthola lapha ukuthi kunetinhlelo letisetulu letisezingeni. Awu, kodwa Maswati amahle, kunemandla nine mani. Kwathi angithi ngwempisi nemandla. Awu, kodwa Hosiya. Ah, madoda, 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 madoda. Goodbye, Swaziland. Sesihambile, ngiyabatshela abaholi ukuthi aningasabi baholi, ningaboni lamamasela bese niyathuka. Khululekani lapha. Sengihambile, Maswati.